pawb llun o si yma. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff. So, fi'n mynd i trial wneud fideo bach fan hyn adre. Byddai'n neud 3 fideo i chi cael neud bach o ymarfer corff gytre. So, bydd y fideo cynta o twymo lan ac ymestyn y cyhyrau. Bydd yr ail fideo wedi ni ymarfer pethau chi'n neud yn y cylchredau dyn ni, neu yn y circuits dyn ni yn y neuadd. A wedyn ni bydd y trydydd fideo yn oeri'r corff lawr a wedyn ni ymestyn y cyhyrau to. Croesi bysedd, na beth ni'n mynd i drial amdano. Okay? Right, so, fi moyn chi gyd lan o'r setyn yn awr, aros neis y tal, so ni moyn y trad, bod i hyd y sgwyddau fel arfer. Sgwyddau nôl, ni'n aros neis y tal. Bwtwm bola, tynnu fe reit mewn, so bod ni gweithio y cyhyrau yn y stymog a chwbl. Ni'n mynd i anadlu neis y ddwfwn mewn trwy'r troen a mas trwy'r ceg, a ni'n mynd i ddechrau gyda symud y coesau. So ni jyst yn cerdded, mynd am wacfach. Ni chi dod â'r breichau mewn i fe chwbl. So jyst symud y breichau yna, tymau bach. Neu siŵr bod hi'n anadlu neis, aros neis y tal a sgwyddau yn ôl. A barod yr sgwyddau, ni'n mynd i ddechrau rolio nhw am siag nôl de. So cylchodd neis dy'r sgwyddau yna, reit nôl, anadlu neis, ac un fach to, a ni'n mynd i fynd â'r sgwyddau yna mlaen. So cylchau neis amor dy'r sgwyddau, a mlaen â nhw. So ni'n jyst yn twymo'r corff lan ar hyn o bryd, cofiwch. Unwaith fach to dy'r sgwyddau yna, a mlacio nhw. Cadw'r trad neu symud, cofiwch. Nawr dy'r pen, ni'n mynd i gyfyn â fe draw i'r llaw dde, nôl i'r canol, i'r chwith. Nôl i'r canol, edrych lan am yr awyr, lawr i'r canol, a edrych lawr ar y trad. Nôl lan again, unwaith fach to, draw i'r ochr dde, nôl i'r canol, i'r chwith, i'r canol, edrych lan, lawr i'r canol, a lawr am y trad fach na unwaith to. A nôl lan yn ni. Barod, da ni'n mynd i fynd ag e mewn i toe taps. Nawr chi gyd yn gwybod beth yw'r toe taps, ni'n neud nhw bob tro. Cofiwch yr anadlu. Cofiwch gweithio fel i chi gallu, so os eisiau rafu fe lawr, arafwch e lawr. A barod, ni'n mynd i fynd â'r trad mas i'r ochr. A cofiwch tos, os eisiau rafu fe lawr, arafwch e lawr. Neu os chi gallu, beth am dod â'r breichau mewn i fe a chwbl. Dim ond twymo lan i ni, so ni moyn i gormod, ni moyn bod digon o egni dych chi, yn barod i wneud yr ymarferion arall. So ni dal i aros, neis y tal, anadlu mewn trwy'r troen, a mas trwy'r ceg. Gobeithio bod chi gyd yn neud hyn da fi nawr. Fe'n edrych reit ffwl yn neud e fe'n yn unan. Barod, ni'n mynd â fe nôl i'r cerdded. A ni'n mynd i fynd â'r coesau mas i'r ochrau. Dod yn nhw nôl mewn i'r canol. Mas yn nhw'r ochr to. Nôl yn nhw'r canol. Unwaith to, nôl ag e mas i'r ochrau. A nôl â ni i'r canol. Ni'n mynd i arafu'r coesau yn y lawr. A dod â nhw i stop. Neu siŵr bod y coesau yna bod i lled y sgwyddau. Rolio'r sgwyddau nôl. Ni'n neis y tal. Cofiwch am y bwtwm bola. Tynnu mewn. A ni'n mynd i ddod â'r breichau mas tu blan chi. Gyn, lawr ag e. A dyn ni'n mynd i ymestyn mas faint chi gallu. Newch siŵr bod chi ddim yn dal anal. Chi'n anadlu mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Nawr ara bach. Dyn ni'n mynd i ddechrau codi'r breichau yn y lan. Mor uchel ewn os da beth sydd yn gyffyrddus i chi, cofiwch. A dyn ni'n mynd i ymestyn y corff yna mas a dod â nhw nôl lawr. A nôl lawr â nhw draw i'r ochr. Barod, sgwyddau yn ôl to. A dyn ni'n mynd i fynd lawr yn syth i'r chwith. Nôl lan i'r canol.
lawr i'r dde. Ni'n mynd i troi'r ochr i chi cael gweld beth ni'n neud yn iawn, okay? Unwaith to, ni'n mynd lawr i'r chwyth, symud pwyso ymlaen, symud pwyso nôl, straight lawr i'r chwyth, nôl lan i'r canol, a lawr i'r dde, a nôl lan. Barod? Aros neis y tale fi. Breichau mas i'r ffrant to, a cofiwch trial cadw'r hips na am siag mlaen, a dyn ni'n mynd i fynd draw i'r ochr dde, nôl i'r canol, draw i'r ochr chwyth, a nôl i'r canol. Ni'n mynd i wneud na unwaith to, neis ag ara, draw i'r dde, nôl i'r canol, a un tro bach arall i'r chwyth, a nôl i'r canol. Breichau lawr, barod, ni'n mynd i symud y coesau yn y to, a ni'n mynd i fynd am wag fach. A ni'n mynd i ddod â'r breichau mewn i ge. So symud y breichau chwbl, a dyn ni jyst yn cerdded, a symud y breichau. Nadlu neis y ddofn. Mae hyn yn od, chwad yn neud e fel un. Fi ar ben yn unan, mae Harry'n fideo fi. Trial nila fi werthyn. Barod de. Da ni'n mynd i arafu lawr tymed bach to. A tro hyn, ni'n mynd i symud yr heels yma. Codi'r heels un ar y tro. A wrth bod ni'n neud na, ni'n mynd i ddod ar fraich gros tu blan. A wedi ni defnyddio'r fraich arall i ni ymestyn mas ar ysgwydd bach na. A gadael fynd, rhywun peth ar ochr arall, dod o ddi draw, a defnyddio'r fraich arall i ymestyn mas yr ysgwydd. A gadael i fynd. Barod, ni'n mynd i trial codi'r fraich na lan drosto'r ysgwydd, defnyddio'r fraich arall, i ni jyst ymestyn mas tu ôl y fraich na tymed bach. Cadw'r heels na i symud, a gadael i fynd. Yr un peth ar ochr arall, drosto â hi, a jyst mynd iddi i le sy'n cyffyrddus i chi, cofiwch. A gadael i fynd. Barod, ni'n mynd i symud y coesau yn y to, dyn ni'n mynd i fynd mewn i heel digs tro hyn. So mae'r heels na yn mynd mewn i'r llawr dy fi. Nawr os yw'n ddigon, cadwch y breichau yna ar y hips. Os ydych chi'n gallu, beth am dod â'r breichau mewn, a ni'n mynd i fynd mewn i chest press. So ni'n pwysio mas y breichau a tynnu nhw reit nôl. So mae'r coesau a'r breichau mynd tro hyn dyn ni, a dod â'r sgwyddau yna reit nôl. Doi bach arall, a nôl â ni i'r cerdded. Barod, ni'n mynd i arafu'r coesau yma lawr, ni cael ymestyn mas y cyhyrau yn y coesau. So, dwylo ar y hips, mae'n mynd i helpu dy'r balans. A wedyn ni'n mynd i cymeryd un cam fach mlaen, a wedyn ni iste nôl mewn i'r stretch fach hyn. So, ni'n stretcho tu ôl y cwrs straight yma. A gadael i fynd, cymeryd cwbl y camau. A wedyn ni un cam fach mlaen, iste nôl to, yn nadlu mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg. Gadael i fynd, cymerwch cwpl o gamau. Fi'n mynd i troi'r ochr nawr i chi weld beth yn neud. So tro hyn, neu siw bach lle tu ôl chi, ni'n mynd i camu nôl, cadw'r cos ôl na yn syth, a pwyso mlaen i ni cael stretcho mas am cyrra sydd yn y caff. So mae'r hips mlaen, sgwyddau nôl, i fynd, cymerwch cwbl o gamau. Rhywun peth ar ochr arall, cofiwch, camu nôl, a pwyso mlaen. Wneud siŵr bod y heel na ar y llawr yn neis, bod chi'n teimlo ni'n ymestyn mas y cyrra yna. A gadael i fynd. Reit, nôl yn i'r cerdded tote, a dwylo ar yr hips, a ni'n mynd i ddod â'r pengliniau yn y lan, tymed bach mwy uchel. So dibynnu ystod beth sydd yn cyffyrddus i chi, cofiwch. Falle bydd eisiau chi ddala sound i'r rhywbeth, so os oes cwpwrth â chi, neu cefen y soffa, dalwch sound jyst i helpu dy'r balans. A un bach to, a nôl i'r cerdded, a dyn ni'n mynd i arafu'r coesau unwaith to,
i ni cael ymestyn mas y cyhyrau ar top y coesau tro hyn. Reit, tro hyn mae eisiau chi ddala sownd i rhywbeth. So fel o'n i'n gweud, cefn y soffa, neu cwpwrdd, neu unrhyw beth sydd â chi, dalwch chi'n sownd, okay? A dyn ni'n codi'r coes lan, chi'n gwybod, mae eisiau chi fod neis y tal, anadlu neis y ddwfn, bwtwm bola wedi tynnu mewn, a gadael fynd. Cofiwch troi'r bigwrn, rownd y ge, a nôl y ffordd arall. Barod? Reit, yr un peth yw'r gos arall, so newch siŵr bod chi'n dal yn sownd i rhywbeth to. A wrth gwrs, ni'n dod â'r gos lan. A to anadlu neis y ddwfn, meddyliwch amdano fel chi'n aros. So'r sgwyddau nôl, neis y tal, nadlu ddwfn, a gadael i fynd. Cofiwch troi'r bigwrn y rownd, a nôl y ge, y ffordd arall. Reit, dewch ni cael y coesau neu symud to. So ni nôl yn cerdded, mynd â'r coesau mas lled y sgwyddau, nôl yn nhw'r canol, mas yn nhw to, nôl i'r canol, mas yn nhw, a nôl i'r canol. Barod, fi'n mynd i ddechrau dod ar breichau mewn y fe, ni'n mynd i ddechrau bwrw mas gyda'r breichau. So nadlu'n ddwfn mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. So cofiwch chi, arafu lawr os oes eisiau, gweithwch fel ych chi'n gallu, neu ni'n mynd i fynd tymau bach yn gyflymach. A ni'n mynd ar breichau lan, draw i'r dde, nôl yn nhw i'r chwith, a lawr yn nhw i'r llawr. A nôl yn nhw i'r canol. Barod, dewch i ni shifto lan geirfach, coesau'n symud bach mwy cyflym, breichau bach mwy cyflym, yn nadlu neis y ddwfn, a ni'n mynd ar breichau lan yn uchel, lawr yn nhw i'r llawr, draw yn nhw i'r dde, draw yn nhw i'r chwith, a nôl yn i'r canol. Nawr y 10 eiliad sydd dyn ni, cadwch y coesau yna i fynd, cadwch y breichau yna i fynd, anadlu neis, 5, 4, 3, bron bod na, 2, 1 a hanner, got you, 1 ac arafwch lawr. Arafwch lawr, dod y breichau lawr, nadlu neis mwyn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. Reit, cofiwch mynd i moyn rhywbeth bach hefyd, newch siŵr bod dŵr dy chi. So ni wedi twymo'r corff lan, fab, a fyddai nôl dy chi cyn hir ar y fideo nesaf nawr i ni cael wneud yr ymarferion arall. Oce? Da iawn pawb!